Сывлӑх сунатпӑр сире, хаклӑ тӑванӑмӑрсем, пурне те ӑшӑ салам. Эфирта юратнӑран пирӗн пата килсе ҫитнӗ ӑшӑ саламлӑ ҫырупа паллашар. Ку ӑшӑ салам сӑмахӗсене Трифоновсен пысӑк та туслӑ ҫемйинчен Николай Александровича йышӑнма ыйтатпӑр. Пӗтӗм чун-чӗререн хаклӑ та юратнӑ ҫыннӑмӑра ҫуралнӑ кунпа 66 ҫул тултарнӑ ятпа ӑшшӑн саламлатпӑр ҫыраҫҫӗ вӗсем. Николай Александрович Трифонов Патӑрьел районӗнчи Тӑрмӑш ялӗнче 1957 ҫулхи ноябрӗн 13-мӗшӗнче нумай ачаллӑ пысӑк ҫемьере ҫуралнӑ. Ҫиччӗн виҫӗ хӗрпе тӑватӑ ывӑл ҫитӗннӗ вӗсем. Пӗчӗкренех ӗҫе хӑнӑхнӑ, пӗр-пӗринпе туслӑ пурӑнма, пӗр-пӗрне пулӑшма, аслисене хисеплеме, ҫӗршыва юратма вӗренсе ӳстернӗ вӗсене ашшӗ-амӑшӗ. Ҫитӗнсен ҫар тивӗҫне Инҫет Хӗвелтухӑҫ чиккинче Хабаровск ҫывӑхӗнчи Уссурийск заставӑра пурнӑҫланӑ. Ҫӗршывӑн лӑпкӑ пурнӑҫӗшӗн ялан сыхӑ тӑнӑран пограничниксен ҫарӗн отличникӗ ята тивӗҫнӗ. Ҫартан таврӑнсан Николай Александрович тӳрех ӗҫе явӑҫнӑ. Нумай ҫул заправка станцийӗсем тӑвас ӗҫре тимленӗ. Паянхи кун та ӗҫсӗр лармасть, ҫемье тӑнӑҫлӑхӗшӗн тӑрӑшать. 43 ҫул унпа юнашар юратнӑ мӑшӑрӗ Нина Ефимовна ҫутӑ ҫӑлтӑр евӗр унӑн пурнӑҫ ҫулне ҫутатса пырать. Савӑнӑҫра та, йывӑр самантсенче те яланах ҫумра. Пӗрле Шупашкар районӗнчи Мӑштауш ялӗнче пысӑк та хӑтлӑ ҫурт хӑпартса лартнӑ. Унта туслӑ ҫемйи пӗрле пухӑнма юратать. Икӗ ывӑл ҫитӗнтернӗ ҫак хисеплӗ мӑшӑр. Александрпа Сергей мӑшӑрӗсемпе Натальйӑпа тата Анастасийӑпа питӗ хисеплеҫҫӗ, сума сӑваҫҫӗ аслисене. Ҫичӗ мӑнукӗпе чунтан савӑнаҫҫӗ Николай Александровичпа Нина Ефимовна. Вӗсен пурнӑҫне илем кӳреҫҫӗ-ҫке вӗсем. Николай Александрович мӗн пӗчӗкрен спортпа туслӑ пулнӑ. Чи юратаканни вара волейбол. Вырӑнти ӑмӑртусене хутшӑнса час-часах малти вырӑнсене тухаҫҫӗ вӗсем. Спорт ӑна пурӑнма вӑй-хӑват кӳрет, сывӑ пурнӑҫ йӗркине ҫирӗп тытса пырать вӑл. Хисеплӗ те хаклӑ ҫыннӑмӑр, эсӗ пирӗншӗн чи пысӑк тӗрек, чи ырӑ тӗслӗх. Кирек хӑш ыйтупа пырсан та эсӗ тимлӗн итлетӗн, ӑслӑ та вырӑнлӑ канашпа пулӑшатӑн. Уншӑн пысӑк тав сана. Малалла та ырлӑхпа ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Вӑй-халу иксӗлми пултӑр, ӑс-хакӑлу пуянлансах пытӑр, Пурнӑҫра телейлӗ самантсем кӑна пулччӑр. Ҫывӑх ҫыннусен юратӑвӗпе хисепӗ сан кӑмӑлна ҫӗклесех тӑтӑр. Кашни ҫӗнӗ кун телейпе савӑнӑҫ парнелетӗр. Мӗнпур ӗҫӳ ӑнса, ӗмӗтӳсем пурнӑҫа кӗрсе пыччӑр. Юратнӑ ҫемйӳпе нумай ҫул савӑнса пурӑн. Юратса та хисеплесе Николай Александровича ҫывӑх ҫыннисем ҫуралнӑ кунпа саламласа илемлӗ юрӑ парнелеҫҫӗ. Йышӑнсамӑр тӑванӑрсен саламне. Тӗл пулман пулсан аттепе анне Юратман пулсан вӗсем пӗр-пӗрне Курас ҫукчӗ вӗт эп ҫак пурнӑҫа Тав тӑвап сире пуҫӑма тайса Курас ҫукчӗ вӗт эп ҫак пурнӑҫа Тав тӑвап сире пуҫӑма тайса. Тӗл пулман пулсан мӑшӑрӑм сана килӗшмен пулсан пӗр ҫулпа утма Илте ҫукчӗ вӗт ача сассине чӗвӗл чӗкеҫ пек чӗвӗлтетнине. Илте ҫукчӗ вӗт ача сассине чӗвӗл чӗкеҫ пек чӗвӗлтетнине. Тӗлпулу тени тарӑн шухӑша янӑран мана калатӑп ҫапла. Тӗл пулман пулсан пӗринпе тепри пӑхатчӗ хӗвел шутсӑр кам валли. Тӗл пулман пулсан Пӗринпе тепри пӑхатчӗ хӗвел шутсӑр кам валли. Тӗл пулман пулсан пӗринпе тепри Пӑхатчӗ хӗвел шутсӑр кам валли. Тӗл пулман пулсан пӗринпе тепри Пӑхатчӗ хӗвел шутлӑр кам валли. Хаклӑ тӑванӑмӑрсем, ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпир сирӗнпе тепӗр эрнекунччен сывпуллашатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунатпӑр сире. Чипер юлӑр.